Halo WhatsApp geng, masih dengan saya Agung Mubarok. Kali ini saya akan buat konten tentang wawancara Mas Dono. Oke. Yang mempunyai banyak beribu-ribu sertifikat dan memenangkan lomba di mana-mana. Siap guys. Dan ini Mas Dono, kenalkan, namanya Mas Dono. Hobinya Lomba burung guys. Oke. Gue mau tanya-tanya nih geng soal burung kicomania. Kenapa dulu kok hobi banget ikut kicomania? Karena gini guys, saya dulu pernah ikut lomba paman saya guys, dan disitulah saya belajar dan mulai mencintai hobi terutama burung lobet guys. Oke. Ada nggak pengalaman yang tidak bisa kamu lupakan di lomba kicomania? Oh banyak, terutama di lomba Legend Haji Sudirman Cup 1, yaitu tentang keseruan pemainnya dan pemainnya banyak ceweknya. Di situ saya menaruh hati kepada ceweknya. Awal mula ikut lomba kicomania itu tahun berapa kira-kira? Dulu saya menyenangi hobi saya dari tahun 2010. Oke. Dari situ saya sempat vakum karena saya efek ekonomi saya belum punya gaco yang mumpuni, dan saya disitulah mulai berhenti dan kembali lagi di dunia perburungan 2015. Oke. Ini saya akan minta diajarkan tutorial cara merawat kicomania. Oke. Perawatan harian rutin, mandi pagi sampai basah guyub. Setelah itu dijemur setengah jam, lalu diangin-anginkan sebentar. Baru dimasukkan ke ruangan lagi dan disendirikan dari labet yang lain biar tetap fighter. Konten kicomanianya, jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube saya Agung Mubarok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.